Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko mga orip ng Allah, imanto na si itanuman tataman sa hagiyang kutwa hadith, ikapito si iko al-arba'un an-nawawiyah. Diyan kaya sa manaya hadith, pumagusayin tanong na giiso hadith, miyak kalala ikipantag. Inunta na ayakabasaon o Imam an-Nawawi, at tigin manutuwa, hadha hadithun azimu sya'an wa alayhi madarul Islam. Yan kaya tigin hadith na titudong kumala ikipantag wa alayhi madarul Islam. Aronong bup kagira-giray kating-tingra ang kutwa bitiara ko agama Islam. An Abi Ruqayyah Tamim ibn Aus ad-Dari radiyallahu an anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ad-din an-nasihah. قلنا لمن؟ قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. Miyakatita yang ke Abu Ruqayyah amat anas Nabi sallallahu alaihi wasallam na piteruyan ad-dinun nasihah, suatigin suagama na kapamagusyata, suatigin suagama na tuma. Qulna liman? Anta unun ikirak sangkanan kapamagusyata, anta unun ikirak sangkanan atuma tigu Rasulullah SAW. Arku Allah nagurko kitab yan askanya sa Quran, nagurko Rasul yan askanya sa Muhammad, nagurk o mga ulwan o mga Muslim asiran sa mga dato agus sa mga ulama tanaw wa amatihim nagukadenden rak o kadenden o mga Muslim. Pada sebut tanaw sa giyang kaya hadith mga bangsa ka mga ripin Allah subhanahu wa ta'ala na aya ka kabaloy niyan para ko Allah subhanahu wa ta'ala suditan o di ikapamagusyata na ipamagusyata tanano agyang kutwa kapakaisis ako Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa kikalakang ko Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa kasimba ako Allah, kasuasuat ako Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa kadidilikadu kipanakotong ko Allah, ipamagusyata tanano agyang kutwa karata o bid'ah, ipamagusyata tanano so mga haram, ipamagusyata tanano so mga halal, pananggilaan tanano so mga galabak ay ni saparian, ipunggulalan tanano so mga galabak ay ni suguyan rakitan. Na langon san mapapadalam sulangon suguan Allah subhanahu wa ta'ala, langon na inisapar Allah subhanahu wa ta'ala na tumanan akabnar Allah subhanahu wa ta'ala seiko miya makaswa udi na adan aknalian misampay niyan ko salakaw di salakaw ko mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Saka mau tumambu ad na kabnar o kitab ayamanan niya na sa Quran apad akabnar o Quran na ipumagusyata tano ay pendudulo na tano ipentu mga pagaring ka mga Muslim mata nagyang kanan a Quran na kataruanan wallah subhanahu wa ta'ala. Imanto na adem pa na mga grupo imanto aya diiran itaroon na sa Quran na pad ko mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala ugaid na diyan ang benar kaayamat ang benar na sudin so kialoyaw ng Allah subhanahu wa ta'ala si isa Quran yan ang kanan a Quran na kataruanan ng Allah subhanahu wa ta'ala apadanan sa sifat wallah subhanahu wa ta'ala kanabaanan pad ko mga kaadno Allah subhanahu wa ta'ala kaupama kataruon tanwaginan na pad ko kaadno Allah subhanahu wa ta'ala na ayam yap maanaw to na padpensa kaadno Allah subhanahu wa ta'ala so kanyan mismo akadnan tanwa Rabbul Alamin na pakawatan nun Allah subhanahu wa ta'ala kapaduto sa kataruyan na basta taruon ka ina din so kataruyan na ina din masumitaroon oy na aya din panarimatan ron asktano ahlus sunnah wal jamaah di tanu di ipamagusyata na sa Quran na kataruanan wallahu subhanahu wa ta'ala ay niturun yang ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam padpa na ipamagusyata tanu si Quran nagyang kutwa kapangadiron gyang kutwa kapaganadon gyang kutwa diundi kapamimikiran na diundi kang geda-geda away adna mapapadalam sa Quran na titun ko piya maka memesah subhanallah titun ko piya maka memesah upama nagyang ko ta kapembeti ka sa Quran upama buka dingka diing geda-geda sa titun na kang geda-geda agyang ko ta mga ayat uman ayat na uding ka budi indel dalam isa geda-geda agyang ko ta mga katar Allah mga ayatan wallahu subhanahu wa ta'ala na pakataong kaun sa piya maka memesah mga ilmu subhanallah didin terimaan o akal o baadan apa kagawang kumakaad mo Allah subhanahu wa ta'ala o bapakataling umasa ayamanan yan na ilmu alagi dagyang kaya ilmu ang mapapadalam sang kaya Quran ino iginan na mataan akataru Allah subhanahu wa ta'ala mu'jizah khalidah ipamagusyata tanong panas so kabubaloy niya na khalidah mu'jizah khalidah ayamanan yan na tatap ang kutwa katatanor yang pia-pia tatap agyang kutwa kaongoriron pia-pia
tatap agian ko ta kasih siapon Allah subhanahu wa ta'ala taman din sa anungan amawri sa didin kabinasa didin mapumagalin didin kaumanan na didin kalbatan hagiginan iinib gay Allah subhanahu wa ta'ala promise sang kutwa Quran yan agyang kai a Quran nas kanyan din mismo sumisiapon taman sa kabang kita sangkay adunya na din ka din kabinasaan ang kai ang mapapadanam sa Quran din ka din kaumanan sa may tubo na din ka din kalbatan sa may tubo subhanallah bad panay pumagusya tatanong na agyang kutwa kabnar wo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anto ni mga kabnar yan ay pumagusya tatanong Badsang ko to kabnarian nagyang ko to di tanurun di ka sila-sila gyang ko to kabubay itanong ko Rasulullah sallallahu so pamilya niyan so mga ing pedaian na kabubayan tanos kanyan kabubayan tanos siran inoto na sukap kabubay itanong ko mga pamileran sukap kabubay itanong ko mga sahaba Rasulullah sallallahu na paduto ko panarima tanong ibarat yan sa tanong na pad ko panarima tanong na tatarimaan tanong ay pinakamapiya ko mga sahaba Rasulullah sallallahu na so Abu Bakar na tumundugon sa Umar na paduno to aparatiya tanong na miya kalides tanong sa manon to sa gyang kuto mga grupo ay ipkagudiran so Abu Bakar na gusto Umar diran ipamaninta so Abu Bakar na gusto Umar diran pandi pamaninta so Aisha radhiyallahu anha subhanallah lagi dagyang kaya mga Shia diran ipamaninta so Abu Bakar diran ipamaninta so Umar diran ipamaninta so Aisha radhiyallahu anhum na ilides tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala inunta na padsagyang ko tabubayatan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kabubayatan ko pamilya niyan kabubayatan ko karuman niya na so Aisha radhiyallahu anha sa kanya suinatan kabubayan tanong ko ing padaian panugungan niya na sa kanya so Abu Bakar kabubayan tanong ko Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu subhanallah na padiyang panagyan ko to kaparatiatan sang kutanganin amyang italing mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okay. So nganin amyang taling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malagid so katero, malagid so galabak, malagid so malagid dagyang kutwa ayamanan yan na danyan din sugo na danyan din saparan na nanautos sa ayamanan yan kapapakain yan. Lagi dagyang kutwa kaya kan o Khalid sa parangan na danyan sugo na danyan saparan na nanautos sa miya halal agyang kutwa parangan oy pad panay pumagusyata tanwa kabnaru Rasulullah sallam arko Rasulullah sallam nagyang kutwa pamangilubaan tanwa sa ukit ianda manay ay akiguris o kapapagintaw tanwa na lagi din o kapapagintaw Rasulullah kakapatan tanwa sa mga sunnat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padiyampan agyang kutwa wad difa'u anha o pamakaso hadithu Rasulullah sallam o di na sa ukit-ukit Rasulullah sallam na kaya pangumanan o di na kaya semburan o di na kaya labatan na madipinsa tanong to kagyuto na produto sa kadipinsa at tanong ko agamatan o agama Islam lagi do kadipinsa at tanong ko agamatan sa gyang kai ang mga bid'ah amya kadagdag lang mga bid'ah oy kama mas antaniman to inuntanaan pa ng mga tao apkagiraw aadin a bid'ah amapiyah bid'ah hasana ugay na ayamat ang benar na gyutun akatar Rasulullah sallam wa kullu bid'atin dalalah nagusuka lang wa bid'ah na palaya din kadidigan apya pa na aya ni atkaw na miya kapya-pya apya pa na aya galbak buntalak yang galbak kangon na miya kapya-pya ugay nakagisabop sa ini pamaguman ka ko agama Allah subhanahu wa ta'ala ko uryan o kaya tarotopian na padanan ko galbak akadidigan ay ni pamaguman ko agama tano agama Islam padpan kabnaru Rasulullah sallam ay pumagusyata tanong nagyang kota paparangayan yan amapya ipamagusyata tanong sa paparangayan yan amapya kalo-kalo na baluis kanyan iringan sunggiringan tanong inuntanas kanyan iringan sunggiringan tanong kanyan imudil tanong kanyan iprawat tanong sa iku katero sa iku galabaka oy so Rasulullah sallam na dalawan yan amapya paparangayan sa iku mga manusia dalawan yan amapya paparangayan sa iku mga binatang sa iku mga maranaranap na mga mapyaon ipaparangayan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oy na padpan akikab nar sa gyang kai awasyat na adam pan kabnar panayaw mga uluan tano way mga uluan tano gyang kaya uluan na duini ka klasya uluan na uluan si iku kapagingid agu uluan si iku kapagagama aya uluan tano si iku kapagingid tano na sa mga datutan o mga ingid tano aya uluan tano si iku kapagagama tano na sa mga ulama tano gyang kaya paganayro na uluan tano si iku mga ingid tano nagyang kuto suditan ukiran ikapangunutan ni na para ko Allah subhanahu wa ta'ala kakagisugo Allah subhanahu wa ta'ala kapangunutan ikiran na kanaba ayabun tala ditanukiran ikapangunutan na batig tanwa kapakim bedalas sama pia au batig tanwa kagya mi pia-pia agyang kaya mayor tanaw mi pia-pia si gubernur na tigtan mambu pia-pia tanu mambu na upama kami mimbina sa si mayor na tigtan mambu ambina sa tanu mambu na riba tay atindag o baka kagya mimbina sa si mayor na tiga mambu ambina sa kamamu de ay kipupantag na kako kapangunutan ka kimayor kapangunutan ka mga datutano na simba asu-asu at ko Allah subhanahu wa ta'ala na miyati mo ko dato binasaan yan mambuso kipupantag niyan raktan as kanyan so simba so mambuso kan dato iraktan o dato na simba
Na miya timono binasa niya nagyang ko ta simba. Nasakta no na kanaba ay mamaanaw kaya binasa niya ko simba ay maanan niya na so katitikay niya raktano so mga kabnar tanuron na ini indiray no niya na obatan no binasa agyang ko ta kipapantagan tanuron inunta na makapungunutan tanu din sa ikunganin asugo ni ran raktano ada makaliw ko agamat tanu agam Islam ada niyan masupak agyang ko ta kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala na upama kasiran na aden ama penggalab kiran adi mapia upama kasiran na keribat siran kelipat siran kagi mga manusia siran na aya padiugat kita no na mapakawakit tano sa mapia agyang kutua kapapakatan ba tanukiran kapakatan matanukiran way sakna ba ya bunta la kapakatan matanukiran nagyang kutua makaukit si iko okit-ukit mga Kristiyan makaukit si iko okit-ukit mga ridu ay ada king ganyan aguna o di nagyang kutua makipmuno ikabin ko dato kada kana begitu okit-okit akapakatad magiran ay okit-okit akapakatad magiran na maukit sa gyang utama pi akatero maliwan nagakatero oy may na nakakatero kasiran na mga datusiran oy namiyak kargargan iyayam yang gindi senga o pagtaw na suda tu iran kamiyak kalala keadaan afitna penpen Padpan akab nariran aditanu di pamagusyata mga bangsa ka mga ribna Allah naditanu siran pumpukasan sang kutwa pangnitanu si Allah subhanahu wa ta'ala sa iko mga sambo yang tanong na ipapumang ni tanong ko Allah ya Allah na taufikin ka sumanga datu ami agi opa maka tariman Allah subhanahu wa ta'ala taufikan yan siran na ayamanggal bukiran na suika susuatu Allah subhanahu wa ta'ala na mapapadalam kiran agi ang kuta kamapian tanong sangkai adunia na sampurna sa alungan na mauri ay dapat ka pa maka taufiki Allah subhanahu wa ta'ala na miya kagiro so datu ipuniman to na kataya sa mga pasad kataya sa panggalabak ng tanong na kataya sa mga pasad tanong gito sa mga pantagon sa dunia gito sa mga pantagon kukuha pagingid na tigyan na ipuniman to pa na parapanambay ang nakan sa pagtawakan subhanallah na di miya kapya-pya hanggang ito lalayon tanong kipumangning kumada ito tanong sa taufikan siran wallahu subhanahu wa ta'ala sa ayamang galabakiran ng kutay kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala misuguiran ko pagtawag dito ababu kasambayang misuguiran ko mga bubay sa ikong mga munisipyo ababu makasasalimot ubabu makasasapang sa aurat sa mga bubay okay namiyak kalalad nito araradiyan nagina ni pamangnin tanong ko Allah subhanahu wa ta'ala ay taufikiran wallahu subhanahu wa ta'ala padpan na mga ulwan tanong na sa mga ulama tanong okay. Mga uluan tanong sirang kung kapag tanong na napadsagyang ko to mga tuma mga wasiat adi tanong di pa magusiat akabenar mga ulama tanong ng kuta kapag dati tanukiran giyang kuta kabubay ay tanukiran giyang kuta kadipinsa at tanukiran giyang kuta o pamakaad na di tanong katawan ko agama tanong agam Islam ng kutwa kiisaan tanukiran ang kasiran ilabi amatauron na o pa maka saktano na mariribat tano o di na madididig tano o di na matatagutan sang kutwa karirimbutan tano madudua-dua pamikiran tano akal tano sa iko kapagagamat tano na pamangni kanukiran sa panduan pamangni kanukiran sa wasiat kapalayad nanan kabenar mambu agyang kuto ayamanan yan ng mga ulama tanong. Na upama ka maribat siran na kailangan mapakain ng katano siran nga kakabnariran pananan. Ugay na suka pa kayo ng kaakiran na kanaba lang wataw na ubon kikabnar. Ayabu mapakain ng kakiran akisangan san na sulagidiran ang ulama. Kasiran ilbi amataorong. Ibarat yan. Gyang kaya kapkailan nyo sa social media di makanggigiraw sa mga ulama yo di makanggigiraw sa mga ulama tanong na inusiran di makanggigiraw kang gisiran bu ilabi matao ko karibatan o padiyan sa kanyan itito matao ko karibatan o padiyan na saka ada api yang adian yan saka ada api klasan yan sa Arabic dami sampay sa kang gradua malasok kaya pangadin yan sa Arabic na ayas sa tamanap kasuak na gyang ko ta kapkeberang pangyar katika anto na di miyaso agyang kaya mga ulama ugay na upama kamiyaga di ka upama kamiyaga na di ka na katokawan na ka inubis magigya sa mga ulama kaaden a ulama makauntol na guaden a ulama mariribat na sa mga ulama makauntol na ipsagdaan sa ulama mariribat kaan di kedidig so pagtaw kana ba inunyan psagdaan kauban yan unsig dihi oy kay inunyan psagdaan kaan di kedidig so pagtaw ranon nagukapadiyan si ko pagtaw oy na muripurya kairitan siya nagyong kutwa wa ammatihim yung kutaya man niya sukadenden o mga muslim di tanu di pa magusyata so mga pipyasi kung dulun-dulunan tanwa kadenden o mga muslim yung kutwa ay manan yan na panaman na maringkay ay kibigay ka kung mga tao na yung kutwa mapiya ay kirarad ka kung mga tao na yung kutwa mga piya oy ay din ka di minda o kung mga tao na yung kutwa mapiya di ka di kang gunaan o madakal ataw oy malagid o pamangduon kasiran sa giyang kutwa kamapian agalabak o di na pamangduon kasiran sa iko makapantag ko agameran agama Islam na o pamakaaden ang mga awida akaliran na ugupan tano siran kung mga awida akaliran sa iko diyang kaapkagatan okay subhanallah
paawing o muslim. O ba katawin niyan askanyan na adna pirakyan, askanyan na adna kekanyan, askanyan na adna mitatapokyan, orian yan na supagarin yan na pkeor, orian yan na supagarin na petayak ungos. Subhanallah. Katawan niya no to, nagukatawan niya na adna pirakyan, na dinyampan pagugupan ayang ngota pagarin niya, paawinganan pagariyakan a muslim. Away. Inus ka na kailangan din asukagdam ka, na lagid din o kagdam o mga pagaring ka. So kasasakitikiran, na lagid do kasasakitir ka. Away. O pa makawida ka liyak ito, kakagida ka kanyan, napagawida akal na kamambusya ki uto sa lagi do ayak kagdaman ko na sakay di pakakan oy kagito ititu ini ilotraktan wa gamatan agama Islam atitu kapapagariya si Allah subhanahu wa ta'ala ولا يكون ناصحا لله تعالى ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم إلا من بدأ بالنصيحة لنفسه سبحان الله واجتهد في طلب العلم والفقه ليعرف به ما يجب عليه ويعلم عداوة الشيطان له وكيف الحذر منه ويعلم قبيح ما تميل إليه النفس حتى يخالفها بعلم. Upama nagyang ko tataw apa pembegay sa wasiat, pembegay sa panduan na unaing kadaan ginawang ka. Ibaratnya nasa kana unang kudaan ginawakan. Away, ginawasiata ka na ya sa ginawa ko nagubusi ko mga ginawa niyo. Unaing niyo daan ang mga ginawa niyo. Away, sa iku ka kipamagusiat niyo ko mga kabnaro Allah, kabnaro Rasulullah, kabnaro kitabian, kabnaro mga datutanong. Na kailangan makaswatan sa kapaganad sa ilmo ka. So kapaganad sa ilmo na gumaananan mapakatanto niyan kakailayan kasi iku mga riduing ka. Malagid so riduay abaya ginawa antaw ka riduay syaitan na kailayan ka piya-piya anda din ikapakapaganad ka piya-piya sa ilmo. Oy sa apya syaitan bukya tagu isa diyan ka balasan kanon Allah subhanahu wa taala sa madaklamapya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.